icyo nahembwa gasho no gusogwa saa sita z'ijoro bro, saa sita z'ijoro umuntu yakoze urarushe bro, wacha gusora saa sita z'ijoro birangiye ugiye mu gasho. Do please umuntu uzi. Yeah. Famille yo. Famille. Yeah. Your brother. Mama umwe, papa umwe, grandfather yo and bro. Keep strong, brother. Chikaze sana, brother. Chikaze sana, brother. Bro, let's change. Reka duhindure gato story. Reka duhindure dialogue ntacho. Na hivi najiuliza lena ta president yo. Najiuliza why me, yeah, yeah. Najiuliza why me, yeah. Urururu kendo ogubuzima bisaba umutima wihangana. Urururu kendo ogubuzima bisaba ugusenge kandi unakora. King's family, Burundi. Yo, wagwan me people. Yes, mungundire ndabaramutse ndabifuriza igitondo ciza umuhingamo mwiza bivanye umwe wese naho aherereye. Nitwa MC Santana, Pure Boy. I'm the captain of the industry. Chankanyita the Big Draco. Guys, iyi ni KFB, King's Family Burundi, imwe mu matelevision ahari kugira ngo ashobore gukura impano ziri hasi ikazishira ku rundi rwego, kubera ko impano yawe n'umutahe wawe, impano yawe ni ingabire y'ubuzima bwawe, ni ingabire ku gihugu cawe. Mu gutangura ikiganiro cyacu cuno munsi ndabafitiye umushitsi witeka. I don't know how to say. I don't know how to explain. Ndabafitiye umushitsi witeka. Jewe ndamuzi kuva kera cyane. Twaherukana kera kandi gose, ariko no munsi namubonye yagarutse yagize comeback mu muziki. Ndavuga ati ntegerezwa kumukoma, ntegerezwa kumusaba umwanya kugira ngo ndamubazanira imbere yanyu, imbere y'abakunzi ba KFB, imbere y'abakunzi b'umuziki ndundi muri rusangi. Jewe ndamuzi cyane, ni nayo mpamvu mu gihe nzi ko yarashoboye ico gihe, uno munsi ndamubazana imbere y'amaso yanyu. Bamwita Otil Boy Ali. Ndasubiramo kandi Otil Boy Ali. Numutipe aririmba neza, yambara neza, araberewe numu diaspora quand même. Brother, you look so fine, brother. Karibu cyane kuri KFB. Thank you so much. Umeze neza? Yeah, agenda meze neza. It was long time, my brother. Yeah. Igihe kirekire sana. Ariko umeze neza. Chenda shima vremi gikuru n'ubuzima. Yeah. My brother, ushobora kwidondora abatakuzi neza. Jenda kuzi. Yeah. It was a long time naguheruka kera cyane. Ushobora kwidondora abakunzi ba KFB? Yeah. Ku mazina yanje nitwa amazina niswe n'abavyeyi. Yeah. Ni umwana w'icenda bita Nyabenda. Ego. Yeah. Hama izina ry'umuziki yeah. Ni Otil Boy Ali. Yeah. My brother, mu gutangura ikiganiro cyacu nababwiye abakunzi ba KFB ko ndakuzi cyane. Tugiye kuraba je naguheruka muri 2018. Yeah. Ku ndirimbo yitwa na waya kwenye macho mina tapa I think for my life. Yeah. Na elimu bani sijapata. My brother, ugiye kuraba yo distance interval iri hagati ya 2018 na 2026 n'urugendo rurerure cyane, ni imyaka myinshi cyane. Nkaba ndakubonye ugarutse muri entertainment mu 2026. Iyo myaka yose wari hehe? Ico nico kibazo ca mbere, brother. Yeah. Chamera na mbere kamvuga ngo ni long story. It's a long story. Yeah.
nuvuga yuko ijya ndirimbo mpeje kwidirimba maze kubona mu Burundi aba promoter ntibanshigikiye nta support majambo make ubuzima bwanse ntashobora kugenda ku recording indirimbo nziza ku buryo ishobora gufita sound nziza muri studio nziza muri studio nziza muri make ego cyo ndavuga ati ibi bintu kuma mazinda bihagarike nk'imyaka kanaka ngende naje ndondere kugira ngo ubwo bushobozi bwo gukora indirimbo nziza ego gukora video y'amashusho meza niyo nabona yuko ubwo bushobozi ndabufise uzogaruka my brother nimba atari banga numva nifuza kumenya ucurava niho gufata ingingo yo kuva mu Burundi waciye werekeza mu gihugu cyahe naciye nerekeza mu gihugu ca Zambia Zambia ku cyaro bahita ku cyaro aho umwana arira nyina niyumve bya vrai my brother shaka nyene dutere story gatoyi uravuye mu Burundi uragiye Zambia ubuzima bwabandanije gute umuziki vyarakoroheye kushika ubandanya wa muziki canke vyagufashe igihe kirekire kugira ngo ugaruke mu muziki vyagenze gute brother nuvuga yuko je naragiye ndashika hariya maze gushika ndakora akazi ndakora imyaka kanaka ariko maze gukora ya myaka je nari ku ruhande rw'iwanje kubera ko hari ukuntu ushitse nk'iyo tumbereye umuntu w'umuryango akubwira ngo nivyo muhira ntangorane kora nzo gusohora niko bimeze kenshi ku bantu b'umutima ariko ako kantu nako karakunda kugirane karakunda kuba kandi barakunda gukoresha uwo mugigwa ego ce nanje maze bimaze kugenda uko ndavuga ati nivyo muhira ndakora ariko ico nahembwa gasho no gusogwa saa 6 z'ijoro bro saa 6 z'ijoro umuntu yakoze urarushe bro wacha gusora saa 6 z'ijoro birangiwe ugiye mu gasho do please umuntu uzi famille urashitse mu mahanga uravuze ati alhamdulillah ubu nico gihe cyo gufightinga kugira ngo eje ibintu byanje projet zanje zizogende neza urakoze imyaka n'imyaka harageze yuko umubwira ati narakoze nsohora nanje wahembwa gasho vraiment can you imagine bro do please famille grand frère wanje your brother mama umwe papa umwe grand frère wanje bro keep on brother chikaze sana brother chikaze sana brother bro chikaze sana bro ibintu bro let's we change reka duhindure gato story reka duhindure dialogue ntacho sorry chikaze brother no problem bro vyarabaye igikuru gusa nuko Imana yamfashije amasaha nanje nkaba nkiko ndi imbere y'abavyeyi ndi mu gihugu iwacu c'amavukiro bro nimba ushaka kumenya agaciro ko kuba mu gihugu cy'wanyu kuba mu Burundi my brother reka dustope iyo ni novuga ati yari nka vie privé mugabirashitse aje imbere y'abantu ariko je ubwanje nuko nari nifuza kubimenya kubera ko urabizi tuzinanye kuva kera novuga ati kuva 2018 uririmba indirimbo ya mbere ariyo yitwa why ni indirimbo kandi yarangwa n'amasantima y'ubuzima bubi warubayemo ku majambo arimo numva nifuza wo duha freestyle y'ijya ndirimbo why uyindirimbire neza uyihere ku ntango kandi ngo ndayizi gato bishose ndazagufasha brother ntangorane bro ntangorane kwe Nigga boy fashion
barayamaze bati wambara neza ukagaragara neza. Niga Boy Fashion ihari ku bwanyu. Ni duka risanzwe ridandaza ivyambagwa by'ubwoko bwose. Ibiciro naho ni nko ku buntu. Wifuza impuzu, ibirato, amasaneti, amarori, isaha, eka ivyambagwa byose bihari ku bwanyu. Akabiga rero, Niga Boy Fashion isanzwe igira location ku baririmbyi n'abakinyi b'amareresi. Niyibagiye n'abantu bose babyifuza. Mufisi ico mubaza, hamagara kuri 68 amajana 735 amajana 335 canke mukabasanga aho bakorera ni kw'isoko nkuru yo mu Kanyosha. Murahawe ikaze mwese muri Niga Boy Fashion. I think for my life, yeah. Kwenye maji mina tapa tapa, and I think for my life, yeah. Na elimu shule sijapata, na hivi najiuliza lena tabresi tatio. Najiuliza why me, yeah, yeah. Najiuliza why me, yeah. Yeah, I know you listen why me, yeah. My brother. Yeah. Ariho igitero gitangura. Kijya gitangura nyibutsa. I think for my life. Yeah. Yeah. Kwenye maji mina tapa tapa, and I think for my life. Yeah. Na elimu shule sijapata, na hivi najiuliza lena tabresi tatio. Mana kutezi msoni kwangu ni video. Yeah. Mama we niombe na baba niombe mama niombe. Mu majambo make iyo ndirimbo yari ndirimbo yarimwo agahinda. Ni indirimbo iri mu majambo mu rurimi rw'Igiswahili n'icongereza, ariko ariho bamwe batumva Igiswahili n'icongereza. Nifuza kumenya niyihe mvu yatumye uririmba iyo ndirimbo, niyihe message wari kuratanga, harimo ibiki waririmbye ibiki? Nuvuga yuko hari muri 2018 muri vacances rero niho naca ngenda kurondera ubuzima hakurya ya Tanzania. Muri Tanzania. No maze gushikayo akazi tugatangura rero cansanga uko nabiziga siko nabisanze. Narijya wowe usanzwe uvuka ahantu hamande y'umupaka wa Tanzania. Ni muri Nyanzarake Makamba. Nyanzarake. Muri grande vacances kuja muri Tanzania upambana. Kubera bari ibintu bisanzwe ni hafi. Wabusimbe ni ibintu bisanzwe. Maze gushikaho baradutwara ahantu bro mwishamba, natwe twara nk'abadogo bashika bane bato tutoshora kwica nk'igikoko. Nuvuga yuko rero tumaze gusanga ishamba ni rinini, turi bato bivanye n'imyaka mwari mufise. Ndavuga ati ibintu nibiki biriko bimbaho jewe. Nero iryo ndirimbo waye nace ndayandikira hariya nyene. Turavuga ati maze iyi kazi kwera tutayiweza. No gusubira mu gihugu. Ariko inyuma gato inyuma yaho twavuye i Tanzania, iyo ndirimbo twagizene twayikoze. Iyo record iyo ndirimbo yiririmbi Tanzania. Je nayikoreye i Tanzania ko. Nayikoreye Tanzania n'umugenzi wanje twari kumwe nyene mbere no yanamfatiye na chorus. Mugenzi niwe yaciye namfatira chorus. Nyene twari kumwe ku kazi. Cha tuva hiyo nyene tukaririmbye. Amasanamu nayo nyene twayakoreye hiyo nyene tumaze kubera twace tubwira umuboss ati twebwe ahakwera ibintu nitubishobora. Umuruho mwinshi bikuboneka ko umupeti yari karapambana cyane. Wakuze umupeti urondera umugani wa Madesa ngo inuma y'ishamba. Niho kufata ingingo uravuga ati ngerageje kuraba uyu muziki reka simbire mu mahanga. Ivyo byose za Tanzania mu mahanga, Zambia
uravuyeyo uno munsi uragarutse mu gihugu cyacu Burundi ariko jewe naragize ibakwe muno mwaka nyene intango za 2026 nashoboye kubona igikorwa indirimbo nziza ifise n'amasanamu meza washoboye kuririmbira mu gihugu ca Zambia uno munsi mu mpera z'ibihumbi 2026 uri mu Burundi twitegeki kuri Hotel Boy twitegeki ku bakunzi bawe nikihe kintu uno munsi umuziki nikihe kintu ushitseko mbega ivyo warondera warabironse uburyo warondera kugira ngo ushobore gukora ibintu vyiza warabigezeko nico nifuza kumenya brother navuga yuko Just novuga ngo byaragenze neza nkuko nabishaka komteri urazi yuko atavyama vyuzuye je kugeza amasanda shima Imana naho naciye muri ivyo byose narabiciyemwe kugira ngo binyigishe arico gituma uno munsi nshobora kuriha audio audio urazi ko ziri ku gwego vyarahindutse ibintu bubu birazimvye 300 je ndashima Imana vraiment audio ndashobora kuyikora ariko naho ndayikora ni nasanze ni bya bindi nyene amasanamu kugira ngo ukore isanamu nziza y'ubu bro ni kazi ivyo bintu nta sinibeshere vraiment hambavu y'ivyo inyuma y'imyaka nyinshi cyane utari kurakora ariko uyu mwaka 2026 tuhagarare gato ku iyo ndirimbo yo washoboye gukorera muri Zambia ni indirimbo yitwa gute wayise gute uririmbiki wohimiriza abantu kugira ngo nike kintu gishasha cyane kuri Hotel Boy novuga yuko indirimbo nayise urugendo indirimbo yo nise urugendo urazi komteri nawe kubera iki ugumubabaze ku buzima nakuvuga yuko ubuzima imbere yuko uja mu bindi bintu byose ego ubanza ukaraba miriye uburimwe wewe nyene kuko abantu urazi ko hajya abantu benshi basangiye amamiriye baba barimo kuko uno munsi nimba jewe ndi mu kibazo cy'ubuzima nimba canke muriranye n'ikibazo nakano kariko bose mu buzima hariho n'undi hariya okay aho nyene freestyle ku ndirimbo urugendo It's your boy Titty Boy Ali urugendo ogubuzima bisaba umutima wihangana urugendo ogubuzima bisaba ugusenge kandi unakora my brother I uririmba fresh bro I take a five hambavu y'ivyo uno munsi uragarutse mu gihugu cy'u Burundi inyuma y'urugendo rurerure twitege iki kuri Hotel Boy uyu mwaka mwitege ibikorwa bitandukanye vraiment ndafise n'igikorwa gicasha mwindwi heze narapostinze ko aga challenge indirimbo nise hakuna matata hivi saa hakuna problem kabisa hambavu ya wayu najiuliza hambavu ya urugendo rw'ubuzima hivi panakuya hakuna matata hakuna problem kabisa ibibazo byaraheze naho bidahera gose nibihera ariko aho kigeze no munsi ndashima Imana bro hakuna problem I appreciate ndashima twitege kuzananye nguvu zidasanzwe mugiye Imana gutiza amagara my brother aho nyene numva no kwinjira rero muri carrière y'ubuzima bwawe Hotel Boy ni umwana wa kangaye mu muryango kuririmba abifata nk'iki mu myaka 5 yibona he Hotel Boy ni umwana agira 9 mu bana 11 team irakwiye inyuma y'imyaka 5 imbere y'imyaka 5 Hotel Boy yibona he imbere y'imyaka 5 jewe ndabona vraiment ndi artiste serukira gihugu vraiment kubadida international artist and God we trust in God we trust my brother uko biri kose ariko no munsi urashima aya audio urashobora kuyaronka nuko ibindi bica biza bigora aho nyene nikiye kintu wohimiriza abakunzi b'umuziki ndundi muri rusangi abarundi kazi n'abantu bose basanzwe bakunda umuziki
ubabwira iki kumbure imvo y'ivyo wewe uba wifuza? jewe icambere na mbere ndabasaba kunshigikira bashigikire kubera ko nta ushika ahantu adafashe muri make nta ushika ahantu hariho hose hatagize abantu bamufata mu mugongo. Mu kurangiza ikiganiro cyacu nikiye kintu ibibazo bibiri wifuje ko no kubaza nta kubajije brother? Icambere no kuvuga ko icambere hari abantu boba bari inyuma yawe bifuza kugufasha ariko badafise ububasha nk'uko mutere nk'uko bikwiye ariko bagufasha ico kibazo mu majambo make ati abifuza kugufasha barahawe ikaze hamwe woronka management barahawe ikaze kuri wewe cyane gose je sindi anda management ndi uyigenga vraiment ndapkamingi umuntu yifuza kumfasha impano yo irahari Imana yarampezagiye bonshigikira hama ibikorwa umuntu akabikora bikagenda neza. Abantu babiri canke batatu ushimira muri carrière y'umuziki ku buzima bwawe? Wa mbere yitwa Rajab ariko yita Laj Lamsey. Akenshi no mu ndirimbo zanje uzomwumva ndakunda kumushiramo. Yagufashije iki utazofa wibagiye? Yaramfashije nagize ikibazo mu mahanga ndi Zambia. Niwe yampaye agatahe ko gutanguza. Undi ni mama wanje amba hafi ku mpanuro. Mama asanzwe nagushigikira mu muziki cyane ariko bwa mbere kuko n'umudiyakoni kazi n'umudiyakoni urazi bigoye kagumayo my brother numva no gushimira cyane wakoze kuza kuri KFB iyi ni imwe mu televiziyo asanzwe ashigikira impano z'ugwaruka ariko kandi tunabifuza kubasaba n'igihe kandi abakozi ba KFB bakeneye ko mugaruka gukora ikiganiro natwe muzogaruke. Thank you sana bro, thank you. Kandi wanashima KFB yari kugira ngo ishobore kuzana impano ziri hasi kazishira ku rundi rwego. Nachamire cyane brother mwakoze kutwitaba. Merci beaucoup. Bakunzi ba KFB Kings Family Burundi yari MC Santana Pure Boy the captain of the industry. Twari kumwe n'umushitsi witeko no munsi ari we Otile Boy Ali. Behind camera mwite Alpha Burundi canke Alpha Presenter. Tubabwira ko tubakunda cyane. Ini KFB, your gift is your capital. Turabakunda cyane nako tutagira kugira ngo twame turi on top tubazanira ibintu biri clean. Let's go, we love you so much. Bombo clad.